Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka New Trap National Youth Front HNYF hagas ngining kong ka arpupratarik na itong arja arpasan kalalit ban ujor siya Menteri Ketenat Excise uba kermen shila halor kajing ay no objection certificate NOC kadorbar shnong pamura ban play dukan kiat ni wine store. Habakren shikila patay kubor u working president HNYF Mauring Kining Circle uba Robert Sotun ulit hu uba kani kajing persyang kaseng ban ay NOC kadinamar kathan kaladon lupa kadukan kiat. Uba Robert Ulaong bagathan pemura kebadan marjan berkesnong Mauring Kining keladan lupa kidukan kiat barkum juru kidan buan teli kidukan kibadi kiat bean. Waktu kesnong pemura kebadi keboda berkesnong soal kham kebadi keboda berkesnong Mauring Kining dan nak liang jengsiang HNWF bersatu dengan Lorti. Mama hakipuat beladap katai kesnong tangi katai kawai kebaladon lupa katai kelapasat. Ngai mentapat katai kesnong kat kecing yosnya gocungi ke INOC hadu lai sauteli tak INOC te nak liang cong keseng ni pasal tu kan lo katai kecing INOC hakwa bialam kita ki bang pak senong berim kat no kan ni ai kecing ya katai kita ki nong lam senong ki bala song thai hinai hakini kisi bemta belai kita ki bang pak senong pan ki wan ben INOC hadu lai sao lên để săn teli kita ka NOC kat kecing tip kecing te ni pasal tu kan lo katai kecing Bosno halor kene. Am pat itu adalah lo kene. Long nosi. Men le ngila le ikendo ya ki yo komisioner excise ngila de kendo hadisi ngila de kendo tak kenal kin natei ki ang bai bal ada pen ai kita ka NOC tena kaliang cemeseng hi ni tu sa Boleh flick charge kita dalam masa. sam pun jene bi ba ka cingtip cengi bala yo haswa benin ayu ketang ila yo cingtip sua baka en nyimpat tip tra hadian pat ngi yo cingtip baka NOC kala yat nim le sua makaliang cengi minsta i ba ke mensela ti ang ba lo kene ngan sim khia kin yang benta ma kata Mana mai license? yang men sim khia kin lo kene ban ayu men weng